Je suis en train de me préparer un petit lait au chocolat parce que ma maman m'a dit qu'il fallait boire beaucoup de lait pour devenir grand. Voilà. Bonjour à tous. Je suis devant la cage de Anne. Vous vous souvenez de Anne, évidemment. Le compagnon de Anna qui est parti maintenant il y a 2 mois. Anne est devant moi et son comportement a complètement changé. Avant, il était calme avec sa femelle, très posé. Là, il développe des stéréotypes liés au stress du fait qu'il soit seul et il regarde toujours dans cette direction. Toujours. Pourquoi? Parce que de là-haut, il voit la clinique. Et il a vu sa femelle rentrer dans la clinique, mais il ne l'a jamais vu sortir. Il s'alimente peu. Et c'est complètement un autre giron. Et ça vous montre à quel point les relations peuvent être fortes dans un couple, quoi. Et je l'avais jamais vu faire des stéréotypes comme ça. L'équipe lui a donné une femelle. Et vous savez, c'est compliqué quand des gibbons ont vécu aussi longtemps ensemble. Et ben, Anne semble toujours dépressif, il est peu actif, il reste comme ça beaucoup dans sa poubelle. Mais il a accepté sa nouvelle compagne sans souci. Il la laisse dormir à côté de lui. Ils s'entendent très très bien. Donc c'est déjà un premier pas, quoi. Et il commence à mieux se nourrir. Donc c'est des signes encourageants. Et il y a un groupe de nazis qui est en train de passer à côté, juste à 50 mètres de la cage de Anne. Donc à droite, c'est Anne. À gauche, c'est sa nouvelle femelle, Alejandro. Et vous voyez, Anne est beaucoup plus calme que dans la dernière vidéo. Il commence à se faire à la situation. Et il a quasiment plus de stéréotypes, sauf encore un mouvement de la nuque. Mais c'est rien comparé au comportement qu'il pouvait avoir lorsque sa femelle est partie il y a 2 mois. Donc tout ça est très encourageant. Voilà, de retour dans la clinique de Pararawen. Les travaux sont terminés, il ne reste plus qu'à équiper tout ça.
C'est toute cette pièce-là qui a été construite, qui va servir de laboratoire. Ils vont pouvoir faire les tests sur les selles des gibbons ici. Ça a grandi, ça double quasiment le volume de la clinique. Donc c'est top, des animaux vont pouvoir être aussi isolés. Voilà, là ça sent encore la peinture, c'est vraiment tout juste fini. C'est chouette de se dire que tout ça a été construit grâce aux dons récoltés en Indonésie sur la plateforme kitabisa.com. Et maintenant, on part en forêt, on part à Doulan pour un bivouac de 2 jours. J'ai pas vu grand chose, hein. Regardez. Bonjour à tous, dans la forêt de Doulan, je pars pour 3 jours de bivouac sur l'une des plus anciennes pistes de patrouille, un chemin de patrouille qui s'appelle Jalan Selamat Datang, parce que Selamat Datang ça veut dire bienvenue, en fait inspiré de cette colline que les gens ici appellent la colline bienvenue, parce que dès qu'on rentre dans la forêt on est obligé de monter une pente comme ça et j'ai envie d'éternuer et non ça vient pas. Donc je vais au plus loin de la réserve sur la limite ouest parce que je vais devoir m'absenter quasiment un mois, donc je recharge les batteries avant de partir, passer du temps dans la forêt. Les gars en ce moment sont en train de mettre les panneaux à l'entrée de chaque accès de la forêt, les panneaux qui illustrent la collaboration entre Kalawet et Edge of Union, et les panneaux qui s'intitulent Hutan Doulan Lestari, la forêt Doulan protégée. Voilà. Et je viens juste de commencer. Et je suis déjà essoufflé parce que ça monte beaucoup. Du trajet pour aujourd'hui. Je viens de prendre un peu d'eau. Elle est gratuite et elle est fraîche ici. Voici la rivière que je cherchais. Donc c'est l'endroit où je vais faire mon camp ce soir. Il y a les traces du feu que j'avais pu faire il y a pratiquement 2 ans. La rivière est à 10 mètres, c'est parfait. Donc le hamac, tout ça est prêt. J'ai aussi mangé un bout. Maintenant je vais partir à l'affût au-dessus d'une colline, au sommet d'une colline, parce que là vous entendez les cigales, il y a aussi la rivière qui fait du bruit, c'est pas idéal pour écouter la forêt, écouter s'il y a des branches qui cassent ou des vocalises d'orang-outang. Et tout à l'heure, alors que je faisais le camp, j'ai été surpris par une petite loutre. Bien sûr, je n'ai pas pu la filmer, mais c'est plutôt sympa. Il y a des fourmis qui aiment bien les restes du dentifrice. Donc voilà, vous savez, quand je suis en forêt, je mange des pâtes. Pas que des pâtes, si. Cette vidéo, elle devrait être sponsorisée par Panzani. J'ai changé la marque indonésienne, tout ça.
Tout à l'heure, j'ai rien entendu en haut de la colline. Par contre, j'ai vu des nids, donc peut-être que demain matin, je vais me mettre au même endroit. À part si très tôt, j'entends des vocalises. Je fais pas de feu, c'est pour ça que j'ai pris un petit réchaud, pour pas perdre de temps à prendre du bois, tout ça. Je passe vraiment mon temps dans la forêt, à la recherche des animaux. Là, je suis rentré, la nuit tombe. Je viens juste de me laver dans la rivière, c'est juste top. L'eau est fraîche, c'est ce que j'aime. Tout seul, comme je suis tout seul, à poil. Oups, c'est pas grave, j'ai pas fait d'image. Et je pense que personne m'a vu, je suis vraiment tout seul. S'il y a des orang-outans qui m'ont vu, ils ont dû peut-être tomber dans les vapes. En Indonésie, depuis quelques temps, on voit des produits, je crois qu'il y a une chaise de camping qui s'appelle Kalawet, d'une marque certaine, une marque voilà, indonésienne. Il y a aussi une unité spéciale de la police des forêts qui s'appelle Kalawet aussi. Alors c'est drôle, depuis que Kalawet est devenu connu en Indonésie. Mais eux ils se défendent en disant bah Kalawet ça veut dire gibbon en Dayak, ce qui est vrai. Sauf que gibbon en Dayak, il n'y a pas de i. En Dayak Naju, Kalawet, qui veut dire gibbon, c'est simplement ET derrière. Et moi, à l'époque, quand j'ai créé Kalawet, j'ai rajouté un i pour que les Français ou les étrangers, quand ils lisent le mot Kalawet, ils disent Kalawet. Sans le i, je craignais que les gens disent Kalawet. Et puis en plus, je voulais pas qu'un nom qu'on trouve dans un nom commun quoi, devienne le nom de l'association. Il fallait se différencier, donc j'ai rajouté le i. Et maintenant, ils mettent tous Kalawet en utilisant le i, et en se défendant, ah, c'est gibbon en Dayak. Eh ben non, gibbon en Dayak, il n'y a pas de i. Voilà, enfin, c'est pas un problème, hein, mais c'est juste drôle. Donc voilà, je l'ai expliqué aussi aux Indonésiens. Comme ça, les choses sont claires. Les spaghettis à la sardine sont juste délicieuses, dignes d'un grand chef étoilé. Je suis en train de me préparer un petit lait au chocolat parce que ma maman m'a dit qu'il fallait boire beaucoup de lait pour devenir grand. Voilà. Je rentre au camp pour déjeuner et je viens de trouver, j'avais mis un sac plastique avec les déchets, tout ça. Bah, tout est éparpillé. Donc il y a un animal qui est venu, qui a tout foutu par terre là, même le camp. Je sais pas ce que c'est, mais il a foutu le boxon. Il vient de se passer une chose incroyable. J'étais en train de rentrer, je faisais pas particulièrement attention. J'ai entendu un grand cri d'alerte de langur. Sur le moment, j'ai levé la tête, mais sans grande conviction. Les langurs qui me voient, ça arrive quasiment tout le temps. Et je me suis aperçu que les langurs venaient dans ma direction. En 2-3 sauts, quoi, en l'espace d'une seconde. Et j'ai compris que l'alerte, c'était pas pour moi. Et j'ai vu une panthère nébuleuse qui était dans l'arbre. La tête en bas, qui est en train de descendre, en fait. Et le gros cri d'alerte, un gros, je sais pas si c'est l'attaque. C'est la première fois que je vois ça. Ça dure une fraction de seconde, mais c'est juste énorme, quoi. Évidemment, je n'ai pas pu filmer.